Dame ni debatana sumurung, sian saluhut naroha, ima na mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Nungahira atar palimahelihonaw amang inang marjamita tuson, molo sa hidingot tamuma. Alay siya nahudulaw naking sira suita dahamu dah hilala so nagali-gali sudi nabahu ado nuangin narakur pani sehat dohamu amang jadi mulai ate mak ngamek kelbe hamu mang na alanya hape yalai baru pesonang rohaku majahatul pukon selinai majo sehat dohamu todimu pe sehat do bahagia do oke mulai ate Taida ma ayat ta. Sada raja-raja bidulima. Tapi bereng mamanginang. Sian ayat sia sahak rodi ayat 14. Sada raja-raja bidulima ayat sia sahat rodi ayat 14. Dibaik di si judul na di Bibel tai hapistaranna maksudnya di si hapistaran ni Raja Salomo aja manginang ayat sia dungi di bahasa-bahasa hode batama tu si Salomo habisuhon dohot roha panibangon macai gudang dohot parbinotoan gudang Tudocon horsik na di topi ni laut gudang na. Ayat 10 jala gumudang do habisuhon ni si Salomo sian habisuhon ni saluhut anak akan na di habicaran dohot sian saluhut habisuhon ni halak Misir. Ubi sukibana tahesia sude manusia. Ubi sukses si Etan halak Esrahi dohok si Heman dohok si Kalkol dohok si Darda aka anak ni si Mahol gabesar baritana tu saluhut bangso parbegu humaliang jala diha tahun ibana 3.000 upama ia torok nedena 1.500 do diboto huhut tersahonon na taringok tua kahau siak kau ares na di dibanon rodi isop manang limut-limut na tubuh di dorpi di tersahon huhut taringok tua kapahapahanan taringok tua kapidong taringok tua kagulok-gulok dohok taringok tua kadekke jadi marroa mahalak secaluhu bangso naing mabigi habisuhon ni si Salomo sian saluhut aka raja di tanah on aka na ubigi barita ni habisuhon na ido sahakna hurian ni tuhata memolotok penake kudok asa semangat johi tawon Memangi makaristen songo si Salomo na iturpuk tahun hola dipilit ditudu bapakna ima Raja Daud ibana gabe raja itortudia di bana lau itortudia batana do molohitan waing tu gerejana asal dapok nama hatabuun suatu keheranan halongangan itortudia batana do dipikirhon iko kubuem ma parsobauku tu debatakku yang go hati hai dang adong dope gereja manang nabai suci jadi ibadah laut tu sada dulu parsobau no dope di sido ibadah molo dibidu tolu ni turpuk tahun tu sido ibadah laut dang adong dope dikini songonon gereja ne belgaja lagi dong tu sime ibadah laut di sido ibadah perjolo mernipi pajupang do de bata di si mana dok nai ado di ho dipanggil ibana ma bisuk dohot patas niroha di sebulan nasalpu oddo jamita di pertanyaan ta
sian sadar raja-raja ditiki minggu palimahon dung trinitatis tiki sa si Jakobus jamita omma epistelna sebelumon di pertanyaan ini nunga di patorang aha nanidok na bisuk siya bahasa Ibrani didok may hokmah di bahasa Indonesia didok may gabe hikmat di bahasa Gurik manang di bahasa Yunani didok may Sophia manang na sopos jala di patorang do di si ahado lapatan ni kuar Salomo. Jadi onno ang tingkat peduahon namaon jamita tahun lan jala gudang do nuaing jolmai naing lem pistar aka par binoto pe manang par bisuk nasian portibion aka ilmuwan di do dipikirin na sida do so dia do kamalo onon sa sitong na jala so dia do jolma nanido na merbisuk menurut portibion adong madok dang kolan hamalo ni pikiran manang malo utuk-utuk manang malo utuk-utuk na dakolani adong musti didokon ikom malo dotong muruk do malo mekel sadi hari muruk sadi hari mekel di dia perlu muruk di dia perlu mekel adong musti madok ikom malo dotong martuhan songo dia do na martuhan ni songo dia do na marugamoy adong musti madok molo na ing maluhian iko sudi do diboto malo merpikir manang malo tukutok na malo memuruk-kemuruk na malo mangekel konekel na jele malo tong songo diro martuhan secara pribadi dohok martuhan rap dohot akadongan didok na sidai ikonido jolma asa berbisuk alai ado modotaida siasi Salomon di pataridahum madison yang kucina buasa dapok ni si Salomo habis suhoni sada do ajaran di bapakna ima rajadau madok tu ibana ikon habiranna debatana jala ikon uduk ibana tu aturan ni patik na nilehon ni si Musa wala ni do diingot ibana do tona ni among na ima rajadau dinalaw mate among nai martona do tu ibana ima songon na taida di gijang ni terupuk tahun ima di bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat dulu jidok di si jadi dunglam jonok azal ni si Daud lau mate martona maibana tu anak nasi Salomo ninnama nalaho ma angguau tumopo dalan ni saluhut manusia isi ni tanoon atong marsihoho maroham jala pirtodim jala radoti panguluyot tu Jehovah de batam asa marparangi ho dia kedalanna laho mangaradoti akapatikna akatonana aka uhumna dohot aka panidangionna obar tu na tersurat di bagasan pati ni si Musa asa marbisuk ko disude si bahenommu dohot disude na tinebak ni roham disi molotuhitan waingon ikon mabiar mahita tu debata mabiar lapatanna perlu hiat dihita debatai wasu ima debata ima kucina saya amanginang molo songon kaama molo dong dapot na pinadar manang na tuak takasan molo songon na diber uak naipe aku sahid tu nene molo sahid tu dang na kebe sahid na kema artina sahid tu mamolena seleraku kadung gima kamang songoni ma si Salomo sahid nama martuhani ima ison dungi sebagai jol masih Salomo songoni do hita aha nata uweson ido ta pernipihon molo neng lomoroha anak konibe berhasil olo dorotu nipinibe sehingga sumurum dibe hira nabi nereng ia nakoni ido ang kepada nak kena tua-tua
gebe hirai pernipihon songoni do si Salomon di pernipihon ibena do adong dupe silai kamuraonon hasangaponon hajagokon buhado asabui atar songon naking rupani buha masa ria manang bahagia akar ruasoni naroha rupani bayi maju tuhat dua cara buha ma asa unang geli-geli perdepannya ka amatai natana poson naroha rupani ipernipi-nipihon si Salomo mai ai di ujung ni terpuki di dok HP nomor nipi dok ima sada nauli taida siang ngul ni si Salomo ima manginang ikom mampu dohita HP ulota mernipi-nipihon debata di ngulutta mernipi-nipihon hatanai aro tahe jami tanari minggui bui do gebe nipi menang gebe nomor atong nipi ikon ayat do ido amang ido dung di leo debatai dipakai ma pikiranna do hapistaranna na adong di ibana di nipi-nipi hommai boha do bayi kuasa dinggan wargaon boha do bayi kuasa dinggan Israel utara do Israel selatan on asa dinggan ilio debatamai dungi Roma nuaing di minggu pasiahon omma ia judul ni jamita tahun minggu pasiahonon ima jakomma habisuhon sian debata jakomma habisuhon sian debata mulai do amanginang jakon nga adong barangna jakomma mulai do rupani terimalah bahasa Indonesia na arong do peda sarupa manginang do hada jakko di bahasa Batak jalo ma itu kan molo jalo adalah berasal sian mangido jalo ma ada ngulau ba gengsi nene itu kan jalo ma mulai do jalo pangido ido donganna molo on jakon molo tikarinatul jakom masih peluai artinya jalo ibena jalo nang namangido ngado kiani nunga di para di debata ido molo di epistel tai patujolo ni jamita ima na di Roma 10 sada ayat 77 saat tutul pronomi cetak na tibello di si amang inangi molo tajaha bagas naiyat tong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata do akauhumna jala naso habagasad do akadalanna ai ise dung uboto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangaleho perjolo tu ibana asa di balos tu si ai sian ibana do saluhu naro jala marhite-hite sian ibana jala marhapatet tu ibana do sasudinai di ibana ma hasangapon saliling-liling na amin artina amanginang jakon moloinna nagudangan nebelgaan hamoraon di debata nebagas anak kauhumna namaloan napistaran nabisukan ima deba dilihat tu si Salomo benna ido jakomma habisuhon sian debata nunga adong ya manginang marhite-hite na turut cita marminggu manang soterasa pe ya manginang molo hudok songon na soterasa ay boy dulu pahita ahado turpuk di minggu na salpu 2 minggu na salpu pertangnya nga sebulan na salpu alay posro hamuna amang inang tinggal doi masuk doi gabe songon habisuhon taban habisuhon narong dihita ay atar songon na mangat doi ahado ikaw ta bulan na salpu ahado ikata sa di hari perpudi mangalang jagal na digado mangalang gulamu na tilutung dang taingo be alay ho do hita mangulu jala hipas sahat tu saunari hadir jala di son hita marminggu songoni do hatani debata dang terasai alay ho do hita nuaing bui tong mabigi hatana jala tahilaladoi lebisu do hita molo sairajin hita mabigi hatani debata manada doh majakon habisuhon ni debata na perjolo na kaning mabiar manang sahina debata
rak mengetus do kita dah sahihna maksudna dak songo si somat i parwarwa silang dangi sahihna ima lo moni rohaku selera gue banget neneh iyo hatani de batape netewu dia songoni merkor pelatihan ikon urejid daw tu siro minggu daripada 17 Agustus lomba manaku pinallo neneh adong ina natoria ke isiro na monang roro nuai kelompok ni siro na monang inang hira 3 kilo mainang 5 kilo oh nabotar mang nabirong mang na coklat belang-belang oma ikon lobi siyan nadapotan pinallo si 5 kilo na belang-belang ima inang las nyerohan di grup muna madapoton berita nauli siyan debata dido mau lihat ma tu grup PHP raking kuarra ada kuarra naki alana molo PHP inna tu naposo mekelekel do halakon ala yang kena tetu dengan itu siamu yang mana ibu tahu dia lagi bawa merasi munai PHP ima pemberi halaman palsu omai ido tahe ido jadi yang gon nakani petolu HS ido ate melihat ma ngai tanya ko benaking ibakiro saja bitau naking oleh idang calo pedita sailam tu bisu nama halaki di persiajaran na manis do tinggan ngolak di nak kita olak di pinal lo ke iya melihat mata ina jadi merbagi-bagi doa muinang manang na ibu lahu kamu du 1,5 kilo be manang na mergugu du hepeng nai oh di hamu doa ke nang ibayar hamu mah sekian betu nasida i masih ada habisuhon ai songoni do si Salomo di biddu sebelum on hola dabo di debata di bana habisuhon itero dua halak ima ina namodingi anakna saya ada manipa gebero nama na honati paon anak kon na ibuat tun anak ni dongan naon olah kalakine dua do disi dungi mengelua lu matu si Salomo anakku don ro silai anakku don na ibabi do songono ro si Salomo atau inna tu pegawena bojo parangi jo bojo rebine belgei utalli mau dibagi dua nai itroma parna punaon waidok daung unang marajanami lo madi ibenai daripada mate anak koki atong odoy ihomau ninna yar tingay tiru hamu be daripada ibu lewul 5 kilo so terasa rabe ke sai sinurma na pinahampunay ala siya julu ni geri jomay dapok munay takupamu do tutuk mata ke utung barang diharatu pangam munay mo latem jadi amang inang imanaking na perjulu ikon sahitu hatani debata sahitu namar Tuhan sahitu namar mingguan tumagon mau nang 17 tahun daripada sumar minggu tumagon unak kutuhor kapudung tungir-tungir doh tak kenasing doh balon kuke-kuke doh tebak-tebak daripada kadang tunduruk ikut sino na poso ayang goau deba itarutung doau molopola 17 Agustus hira sarupa do dia udok natali tabuna jajab pitabel kena otik masuk mamang inang dungi di bahasa-bahasa hode batama tu si Salomo habisuhon dohok roa panibangon macai gudang dohok perbinotong gudang tudotson horsik na di topi ni laut gudang na nga jarang tapake molopola ni telepositol ki manang ngasi delta manang ngasi rapi baijo horsik sa truk muloningon ibo tarabi ibu tamu do horsik wih tahe bahasa Indonesia na pasir may pasir hamaloon ni si Salomui sungun gudang ni pasir di topi ni laut habisuhon dohok roha panibangon macai gudang dohot parbinotuan gudang ima dilean tu si Salomo hita pe amanginang songo-songono pehita ale unang lacot songono terus damang satu nasalpu ngai sonang berjamita atar songonido kualitas di kurmuna bela songonido nuai kamu nah narohak kurbani holan ama lumayan ala bernyanyikan Jerusalem oh Sion di tenang manis naruat to kan terus semangat tiba
mula pura nak indo pakan do pakape unnagali do toddi lem binoto lem sahih ni be de bata lem sahih ni be hatani de bata lem malodo idon anggo di bidu tolu ido pe uliam madi ho hapatasan ni roha dungi ala so dipangido ho do tu hamoraun leano kudo tongi dangi pangido ho tu asa marmate musum ngabarani hakabipit tama bejidul nion jakkom ma habisuhon siat de bata na ngadong doi jakon ay boy do jolma dakya martangi yang habisuhon situtu ada memang dangi do pe kalasna ayah rosnan yang gadokon iku merpabui maun dua hirang sada baruran balak satu ngahirang atar songoni ido pe bangido dibereng donganna baru laut tu si onma bui rupang itu 2 gram awala pala saparopa grape daftar tuhor atar songoni ido pe pangiduan na tua kaama pe songoni honna suarong be modal kuan not laponi bapak ni selek sendiran la coconot terus songoni do pe dang do pe habisuhon ijalo anggo om memang ina makalasna habisuhon ala nido amang inang lau mangetusyon maul dunian ala ikoboto odo dung sahik nibe hasolomaku ino te iko kasoloman nibe madebata biar mida jahoba dang nama dok gabe mangirput alai biar rohaku muludakku bigi yari minggu madadang hubigi poti maret deni ala amang situa deni nomor poti sona do kurang na nei iko kasoloman mai sahitu inna parlapo hasolomaku idon dungi bere kamu ma jolma na hasoloman na pati ni de bata molelo pati gudang deson na mangorai laho mamopom diri don unang songono nau ido ale hasoloman namai ay 10 taide ma jala gumudang do habisuhon ni si Salomo siak habisuhon ni Salhut anak akan di habis caran doho si Salhut habisuhon ni halak Misir terida meson ne cerita hodo molo tajakon habisuhon de bata songo si Salomo ma umalo sian namalo na adong berkamu ma dia 10 sada ipadok do si guarna ubisuk mai siedu ise mana ubisuk di hitan yang amanginang menurut tamu sian opu mar opu ise ma opuk tanamur pige ma na maloi umalo siani raja Misir di situ kini jagohian ujago siani ido benna ayat 10 sada berkamu ma ubisuk ibana tahe sia sude manusia ubisuk sia si etan halak esrahi do si Heman do si Kalkol do si Darda aka anak ni si Mahol ga besar baritana tu Salhu bangso perbegu humaliang amang inang otik sianon ga besar baritana ala ni bisukna ala ni malona alain waing huta tahun sardo baritana juara saja do lansia ni huta raja merbadikon per air ranga si poholon misalna keterberita di nampe ngasongon na 70 tahun tu gijang martukok nama halaki lansia nai oleh ibu de pdb juara saja lomba joget ala dangdut misalna ima jorubani berita doi apalagi antar resort juara saya mahalaki lomba cerdas cermat Alkitab apa bahasa Indonesia apa mar pasir bui juara saya atari mana netabu terberita mai dungi ay 12 jala di tahun ibana 3.000 upama ia torok nyedena 1.500 do ima malona didok dia 12 jala di tahun ibana 3.000 upama iya torok nyedena 1.500 do guru musik doau ale om matikina berekamu mana porsiai si Salomo sampai bui 1.500 edena hita mangedehon nadong pe au maddo dang i kalas buna amanginang daun hamu mana maboto na hurang latihan do haruku pedo pakan nak kini kurang do kebe molosong mangan ni pertanyaan mang na pesta
setapak ikan saksang dibagi tulu kekecil do rosong ni buku penak kaning 2 halak bagi sada berarti kalau ada motokopi namanya hamuna gebe olo manon mersihai tak kipik ni dong tu kipik ni bebuti oh Jesus au ndak anak tartar daung au ala permusik jala itu sami tata bayaku kamu mah bohado mampain edde 1005 mangedde hope susah tabayak ko jo ulo ba amanginang ngasa tao nang rotuson padidata sada pengarang ni edde sekolah minggu doi perterompe na utusan itu kan padida bona tua HP parde muna dang jadi muruk kamu ai huboto do dangi kalas muna ima putet opa satonga do pe tarbai muna do putet pitu do putet cia omma dalanna dak pola bertobat alai jakon habisuhon ni debata molo ala tikiro na hurang tajalo habisuhon ali Tuhan perbisuhi au asabui hubagi tikiku ido dabane jala torok ni dena 1005 jala dihatahun 3000 upama amang inang dihamu amanami na hop di paredeton jala nunga kelas parhata nunga adong upamani batak nai baru du Kristen manang na itu situs de betong tong dope mamaki de batamu le jaina bulu nina dope de bat nomor 2 de bata inna dope nunga dikina de amang manang de huta ope ta huta badinggani dukta dadda dukka solomata hatani de bata nunga adong upama manang upasai na pinatuba di halak Kristen manang na ide petong ido benna dia 10 tolu di boto huhut terus sahonon na taringo dua kehau sian hau ares na di Libanon rodi yisop manang limut-limut lumut-lumut na tubuh di tembok manang di dorpi dungi di tersahon hu taringo dua ka pahap-pahanan taringo dua ka pidong taringo dua ka guluk-guluk doho taringo dua ka dekke ima tanggung jawab tamanginang buasa ikut jakonoton bisuk siat debata ayalana dan asal-asal hita di topa debata marguna do buasa tubuh hoboho asa denggak ko marjamita sian nasa roham doho sian nasa ati-atem nyata do ya manginang molo tikimeh do kunikmati do 17 Agustus alai alani sedarion marjamita audison satonga kunikmati doi kola sai beris itorlaula tujebu angwa ka inat ro denak mar 17 Agustus mai bahuliat jajanna angwa udijebu huzah adon dia do no porlu si jamita honoton urupi au Tuhan ima soni do hita mang ikorugi do hita lau mangalului hasoloman bui do sada ama markareta do itu si borong-borong holam mangalului tua langkananna jelas sukuhir rohana molo sadapok nai haru tulu galacia jatahna ge bisa de satonga tong budak puas tua kapertua dah lima molo hasoloman ni be amu pia kainang suak songoni nang song leader nami habisuhom perlu do molotung pedang cocok ede muna nandatit munai tu musik nak keluar mamartangi kamu dilia bisu uber ko nak kimbohi munai marsi bereng-berengan mahita dungi amang parpotita pe ngatong luja mangalati ido nyata do omma perlu ni bisu sehingga amang inang buido suguroha tudongan nibe ala marsalalu guna alai mekel binan tati aku ida niwon ngono tong nenei do tuh nenei dang robe hamuna ima bisuk na perlu dison namar bisuk do warni hamu amang idang buasa si Salomo bui muleng jahot to dipodo di Raja Salomo di bayi-bayi do akadia mau amsal adong do di Mazmur adong gede ba edena di bayan buhar ba inok kuamang ay pergadong-gadong daw perhauma-hauma dang perduli de batarisi pergadong-gadong bajo upama siani doho pangajarion gadong si buru pejaitan misalnya baca ni upama perhauma daw amang baca ni
batangi ne baru digole para saranni bagudung misalnya sakita diro songoni do si Salomon hape hita nga tingkat pigi hamuna mangede ho pesala do cerewek petahua urugi hamu petahuan do dak pola boha ale nga mingiri kan yedde mune sude dang boybe nga tua huriau yang penting Tuhan berkata bijak dan marbisu dangarong alasan nasohoro amang nunga gebe col madebata dangarong alasan nasi boto hodo tu hati ho digampang dang bui songoni iya tikik ko amang pinahaku welu hola nakagarong nyon molopola tu horok kudu be tu son akasuha do takadia dangarong bi utukku iboto tuhani doi oh mana pa boto-botoi nugurengan ulau tamang ilio debata pai masong monding molo mar telepon dak danaki dia muakka naung tumua ado pangajarion siya per minggu no lianom muna ido daba molo hola pangula pehita manang per tiga bohado debata makatai di per tiga tai ido no margamang hamuakka amang tuk supir pei tung namartani pei tikki namang baki hita buido songonida tikki mangangka suban mangangka dia pei buido hita marteologi warna marupama disi maredde disi seda ina naung pola 40 tahun para rikam semanang 20 tahun mula suarong beede Solomon ni rohana ngangiri noni sederhana pia manginang asa idok joput buido do hono ni manang si jakon habisu cet debata asa mar perbue amanginang asa songonon dang pola songona 12 tapi yang mani jela di hatahuni bana 3000 upama iya torok niedena 1005 do saluhu nahita nunga dilehon debata par binotoan ahapi ulota petani doau martanitani doau mangula-ula hulu bani jolma doau na dibula pinang guna ulaon hola kacang na tu siwo bukado na buih hasil kon ilmu do sudei habis taran do si tua pesongoni do manginang ngahu boto nya macami tahun ngahu boto minilai dia do narwa dia do na bagak iya habisuhon na siya debata ima bohado au pasahaton na huboto on ido bohado au pasahaton nilayon ima bisuk na siyan debata na to si Salomo sa perodo ratu seba madapoto ni bena ala ni jawona ala ni angurna bohado ita sangur atararong maradihita noai 10-20% pegawai negeri manang na guru ido ama ahado tanggung jawab ni guru pasa aha benonna upama aha benonna torsa aha benonna nganik peciu dema gurui ngadu heli kepala sekolah molo suadong be ingotot ni murid na siani dang karisteni ikobui de tong dohononna molo dang berhempon jol manoaing hempon si tio suara oti do argana alebui mar SMS molo neng dingkan paduan suara oti pejol mana dinggamma latihan unak kolan henes-henes misalnya contohnya kan ikut mampu tong naba dua hosen nama rupa saon tapi rengamang aro tahe ijuk di para-para hotang di perlebihan sabungna nabisu napunahata naoto tubang gadisan buido terlakui laho mandorong dak denak manang na yanakon manang na sudu no poso asa unang otok aledu karistek kita dung dilio debata bisuk na siya debata buido pading gano ni kan ijuk di para-para hotang di perlebihan na bisuk na punahata asa na oto unang tupang gadisan contohna buat enak ngamang inang ijuk di para-para hotang di perlebihan nabisuk na punahata asa na oto unang tu ido jadi bisuk itu diulosi oleh holong ni debata gabi adong maholong dieu top bisokyan na masuara opat ala hola bongor dari dehon oh si onau di orang pok nadang robai mersugut ale holong roa ai au pe lai songo ko hiedo ege suara to ngma
Malah salah hidup ya. Sono mas suara kubelgena, udah ku musiro tu guru ida. Suara sada mau amang, HP cibuk. Kalau kesini naik, sono masalan. Au suara opat mau deh, suara opat. Ima sono hiam ma perminutuan, nadangi boto sono di suara sada opat. Kan ima sejaran, ima bisu. Lagu pe, tongdo sono ni. Edde budu bayro dang pola makarang 1005 edde alai latih kamu amanginang. Budu edde na sarupa gabe edde na beru beh songoni do ape mangedehon tebu bah. Nah kainin de humpunai atar masalah de penok nai hamuna atar juri do somal. Alani lokma dipelajari muse. Dang adong na sutar patupa. Habisuhoni do tusi. Alani do turbuk tahun jakon ma habisuhon nasian de bata sederhana do amanginang sederhana hian adong naktuari sitaku pinallo ngabuy tong hono ege tebune buy matok surat ron na tua kapau puna mang na anak kon na duan hiya doa terus di hiya doa 17 Agustus di gerejaon dapotan pinahan lobu dung manang na 3 bulan na itor 10 tolu dung manang na 3 tahun na itor sekian ido pa sikolahon si nomor 2 ku gebe buy sikola pedita misalnya ima torsa ido si surat tonon na nyata alani do manginang ido ko de 10 tolu dekke do si takupon dekke do di suraton di bereng ibena do song si Salomoon porngis do ibereng alibu di dokon marguru mahamu tu porgis akhirnya dari kamu mau saya saplopat sambil ber kamu alkitab menai. Jadi marruam mahalak siya calhu bangso naing ubigi habisuhon ni si Salomo siya salhut akaraja di tanoon akana ubigi barita ni habisuhon na huida di kantor ni para wisata darutung wisata iba di si sweet home artinya di si sweet artinya manis donian home jebu artinya jabuk kunauli tujuan nainna asa adong alasan ni pangaratoy ro mulak tuhutana imajo usaha ni pamareta baru asa mulak pangaratoy unang apan latu Singapura lao unang apan latu Bangkok tuhuta mahita mulak ahama nama menarik pangaratoy ro tuhuta taon hala nama jalo debata terlumubi nama jakon habisuhon nasiat debata ikom mampu do ibana marlas ni roha berengon ni jolma dungi syukuron ni jolma ma sedia do pang buih hosongoni ido na porlu dison na nang ida otta sian habisuhon nani lehon ni debata tu Salomo dang dawi sakita jaloma anon muda siang gerejaon maranganangan mahita taidema do si surat tonokku padongan niu ni debata dia usalilingon dihapogosod doho dihamurokon dihekesehatan doho dikepenyakitakon dihatua doho dihaposokon do si surat tonokku torsana dia doho honokku edea do bainokku mamuji debataki molohu ula kolam maronanona doho martiga-tiga ise do debata di pertiga-tiga non ido asa songon si Salomoon sudi jolma daruli ala nang tajalo habisuhon siat debata amin martangyang mahita dihalacon rohanam ya Tuhan turbuk nang pinasahatmu apala di minggu trinitatis pasia honon tatanya koma piliata martangyang mahita ali debata amana amina di benua gicang hodo haruruan ni salhut silehon-lehon nadinggan dohot na mulak mahamu di bagasad dame calo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debatama di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho disondakon Tuhan debatama buhi na tuho jalasi marohana midaho didopakon Tuhan debatama buhi na tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim amin